Иң пастағы арғабӧӧрі, піс аны адап салғабыс «Изен-минді марығ». Хайди аалҷыларны удурлирға, хайди наа килген кізілернең ибде хайди чоохтазарға, а изен-минді арғабӧӧрі. А, Кирилл, син хайдағ аймахтаң сыххазың? Таштып аймағынаң. А хайди сағынчазың, хайда иң кӧп кӧллер пістің? Хайдағ аймахта? Шыро аймағы! Удурлаңар Шыро аймағын! Шыро аймағы! Тимненче Асхыс аймағы. Тимненче Таштып аймағы. Шыро! Шыра аймағын тиген тахпахчыларны удурлаңар. Харабастығ чоныма ах чӱреебістең сіліг сӧстерібіс чӱрееңерге читіп, парыңарны хайылдырзын. Пӧзік Хосхулах тағның алтында, чообыс Оңно тағның хыринаң чарых суғларын ағыс апарча. Халын тайғаны тобырып, хатығ тастарны ибіре тудып, хазыр суғларын Хара Ӱс аңнахтатча. Чарых кӱннің алтында чалбах чазы чайыл парған. Кӧкет чайхалып турған чазызында кӧгеріп, абыдылып, кӧллер чайыл турлар. Чалбах чайылған кӧглер аразында хадарылған мал оттапча. Хадарылған малның ээзі халых чон хаастарынаң хызыллар чуртапчалар. Хара бастығ чонның аразында харасхы тустарны тобыра, алыптығ нымахтарны ызып, алнында полған нимелерні чағын идіп, пурунғы нимелерні пу чылларға чағын идіп, саблығ хайҷы Семен Кадышев сағысха киріп, чонына хайлабысчаң. Саблығ Семеннің чир-суғҷыларыбыс, Шыра чирінең килген тахпахчылар піс полчабыс. Ағастығ тағны мин азып, алтанған адым чубаттым. Арлыға минің чоныма алтын чолап ит ағылдым. Иректіг хырны мин иртіп, изерліг адым илеттім. Илбеге минің чоныма алғыс пир чабын туғаннар. Айын ағарып турған ах тасхыл, айның алтында сустал тур. Арлыға минің чоныма улуғ чолап ит ағылдым. Кӧгеріп турған кӧк тасхыл, кӱннің алтында сустал тур. Кӧрегезіліг чоныма улуғ алғызым читірчем. Пазы чыл атха мӱнгенде, пастыртып салған ол чахсы. Пазағы чылға ізес чох, махыла салған ол чахсы. Чурых чыл атха мӱнгенде, чуртыртып салған ол чахсы. Соңы ла чылға ізес чох, чоохтас салаңар, туғаннар. Аймағы. Арыштаева Вера Иосифовна.